Alright, apat silang matitira dito. Pops Bry and Company. Kami naman, Pops Pablo and Company. Alright guys, tatlo kami dito sa ano, sa may mabulbul. Ay, ano? Atras ko na to. Adalong. Asus. Alright guys, alright. Araw ng Sabado, fishing ulit. Yan, so ngayong araw guys, magpipil test tayo ng ano, reel iRolly Integra 1000 series, Indonesia mga master, from Indonesia to. Try natin to, 1000, maliit to, saktong sakto sa ano, ultra bender ko. Yan, line natin na naka-spool dito, dual na X-wire 4x braid. Leader line natin 10LB na Sunline. Then lure natin JT Tackle mga master. Yan o, 6.5 grams tirador, orange tirador. Alright. Malalim pa, malalim. First cast. Try natin dito sa gilid. Kung wala tayong mapapakagat sa lure mga master, ano, magso-soft bait tayo. Subukan natin mag-soft bait mamaya, pero ngayon maglo-lure muna tayo. Walang nakagat sa lure. Try natin mag-soft bait mamaya. Maghagis pa tayo ng ano, kahit 10 beses. Alright guys, magso-soft bait na tayo. Yan, gamit natin na ano, jig head JNR jig head 3 grams mga master. Tapos yung padala ni TikTok na soft bait, ito, pink, kulay pink siya mga master. Subukan natin to. Walang kumakagat sa ano, sa lure. Kaya subukan nating mag soft bait. Strike. Dali. Fish on. Uy, huwag mong isiksik, malalim dyan eh. Siniksik na nga, malalim pa dun eh. Yun, linabas. Hindi. Nako, sigaras siguro to. Pitan na natin. Hindi natin mahugot guys. Ayun, tanggal. Yun, uy, sinisiksik nga. Ito, hugutin lang natin dito guys. Kaano ping to? Ay, black spot pala. Yun o, nasabit. JNR Head, ayan o. Uy, dali. Nadali na, first piece. Ay. Grabe yung leader line.
Yan. Sinalo. Sinalo. Sinalo niya. Nako. Yan na. Ano to? Uy! Bakit? Lumalakas. Ano to? Uy! Lah, ano to? Hirap palutangin ah. Uy! Ano to? Ay, pakul! Naku! Naku, naku, naku! Ay! Ibang klase kang pakul ah. Yun o. Ibang klaseng pakul. Kunin na kita. Nako, dali yung ano, jig natin. Ay, soft bait natin. Ay, basag. Sinabit. Sinabit. Yun, tanggal. Nako, malakalik ito. Malakalik siguro to. Kanuping. Kanuping. Ay, grouper. Pogi. Pogi. Kunin kita. May kalalagyan ka. Fish on. Fish on. Uy. Ano to? Kanuping. Kanuping. Subo. Fish on. Ano to? Nung isda ka. Nung isda ka. Ay. Black spot. Fish on tayo. Black spot na naman ata. Eh, hindi. Ras. Ganito na naman. Fish on. Sigaras to. Putik na yan. Tiki na naman. Fish on. Sigaras to. Sabi na. Basta ganong hila. Sigaras. Tanggal agad yung ano. On. Ano to? Ano ting? Ay, sigaras. Grass. Subo. On tayo. Malakas. Sigaras to. Ay, hindi kanoping. Kanoping. Tanggal ata. And then dito. Kanoping. Kanoping. Kanoping.
Fish on. Lumutang na nga. Lapo to. Musunod eh. Agi na. All hook. Ano swerte kay mga lalaki. Diablo, ang paigam na ala na ni. Kita lang. Yun lang ang pag-asa pre. Iti. Apo, bagay taulo, bagay Pablo tatinga, bagay taipos pre. Lalpas ti bingay. Nya tangalur. Kaway. Awan di matanan eh. Awan talaga. Very stuck ng pag din eh. Apa hindi pala nakatakas ato eh. Okay ko wala. Subo na amin oh. Agbirbiro ka na. Naman nag-blink pala red. Wait. Oh. Takil mo. Ay. UL lang. Uy. Ni, makatakas latak ko man. Takas sa tango niya. Joy. Ni? GT versus GT. Oh. 'Di ba? Panis ang GT ko. Giant Tiki. Giant Trevally. Nabul. Ano to? Black spot, foul hook. So ayan guys, ito lang yung ano, huli ko. Konti lang. Walang masyadong sibad mga master. Tops J, Talakito, Giant Trevally. Ay wow. Paano pag naka GT? Unan. Ginawang muunan yung GT gar. Unan na yan pre, sarap matulog. Bok, nagmaturog ni Bok, di kayo mo. Di boss amo mo ni Bok. Sarap matulog gar. Ibad di jay. Dapat barakudam ni takul pa eh. Diyan, anak. Walang patawad gar. Patawad. Walang patawad pre. Alam namin. Check na. Check. Kaya mapikit na guys, kakasap ka lang eh. Ni, harvest ni. Kaya pala Puro barakuda na halad eh. Kapan yung parakuda Jimmy? Pati trapan mo yung kanya eh? May nangtrapan. Dami nakababa na? Ay, dami lang. Dito ako kapatid naman Jai. Data tuubon ni. Ang pupugsatan na ako. Zero. Pow. Wala kanintag mo pa sa ito. Nagatintag. Harvest. Yeah, may tawag. Yes! Harvest, Bini. Grabe ba?
Paki-break TUL. Paki-break TUL. Puro buksan nga yun. Puro buksan nga. Po. Palasado pa lang eh. Po. Sariwang pa oh. Bulutan. Wow. Quality.